Ассаламу Ӏалайкум, малхбоалехьара, малхбузехьара, бусалба ма ба вайнахи. Ди а, бийса даькъала, беркате хийла массане. Со Келигов Исропал ва, «Вайнаьха дог» WhatsApp группа дакъашхо. Сайца Грозне университете 1997-ча шера деша этта, деша баьгӀа вежарий, йижарий керда дешари шераца даькъала бувца ловр дар сона. Уж ба школера кулгалхой, мехка цӀихеза хьехархой, ший мехкана а, къамана а къонгаш мехкарий. Дала беркате болба шун болх, шун вахар, лелар. Шоай дезало дела долда шо. Дала вайна юкъе бола барт, безам, гӀулакх, лерхӀам эша ма болба вай укх дунен чу вай йоаккхаш йола хан чу. ХӀаьта сона белгалъяккха ловр дар сай йиша Шовхалова ПаьтӀамат Чалаевна. Юкъера шоллагӀа номер йола Чечен-Аул яхача юртара школе болх беш йола хьехархо. Сога хаьттача, из я турпалхо. ХӀана аьлча, хӀара денна берашта хьехаш дола Ӏилмал совгӀа, бусалба динца хоттаденна вайнаьха хоза Ӏадаташ, гӀулакхаш, эхь, юхь, яхь, нахаца а, шоайла а вовший бола лерхӀам, цар дегӀаца а, цӀийца а хургдолаш, ший са кхо ца деш, къахьегаш боккха болх ба цо беш бар. 23-гӀа февраль бетта вай мехках баьха дай-ноаной дагалаьца мовлат дешийт берашка, дуӀаш дайт. Уж дагалаьца маьл кхайкабу, царех лаьца дувцараш дувц, цар леладаь эзделаш, хоза гӀулакхаш кердадоахаш, мархий бетта, гӀурбан бетта Даьла цӀи йоаккхаш, маьл кхайкабу, дуӀаш ду вай дай-ноаной дагалаьца. Таханлера мероприяти вай лелаю 23-ча феврале, 1944-ча шера вай наной, вай дай, вай мехкара арабахар тахан хала де царга дара билгало йолаш. Шоай яхача юрта гонахьа йола юртара кашамашка боккха овлияашта зерате кхувл дешархой. Сай йишах ПаьтӀаматах дувца дукха дар са дика хӀамаш. Уж мел дийцача а кӀезига хила тарлу. ПаьтӀамат, хила ма еззара вай къаман йизза йоӀ я хьо. ПаьтӀамат, Ӏа ди а, бийса ца къовсаш, хьегаш дола къа, беш бола болх АллахӀо маьлехьа долда хьа. Ялсмаленца бекхам болба хьона. Вай дезала, хьай дезала во ма голда хьона. Хьай дезало елайойла хьо. Хьогара масал эцаш, вай масса вайнаьхий къаман хьехархой а, дай-ноаной а дебалба вай. Низ кхоачаш вола АллахӀо да. ПаьтӀамат, хьона из ловца баккхар тара вай къаман мел бола вай вежарий, йижарий, массанега ала ловр сона. Вай къаман кхе ма беззара имани дезал тӀехье кхееш болчарна. Дала даькъала долда шо. فاستنجدت وانجلت كل الوجود به، وأناعت وزاحت من غصنه الشجر، فاستحسن العلماء فيه القيم له، تأدبا وهو به الحبيب يذكر. Если вам понравилось видео и хотите, чтоб его увидело больше людей, подпишитесь на наш канал, ставьте лайк и напишите комментарий.